Tani, manga manong-manong, Tani? Hah? Manga manong-manong? Pailah cari bagai karajo lai, Tani. Eh, panek cari karajo se, Mak. Alah, kanin kamari cari karajo. Kalau ado urang dalam, yo payah. Payah mesti karajo deh. Itu baa lai kini ko, kalau ndak ado karajo nan lain, baparak bagai lah ko ndak lai. Beko kok baparak tu, Mak, nak. Dapek karajo di lua beko. Tingga lo parak baliak. Nah tu, ka mode ko se lah sataruih-taruih no baliak. Carilah karajo, cari tanyo ka kawan-kawan tu bagai, ah. Masa mode ko se no lah salamo ko manganggur, ah. Ka babini ang lai ko ndak? Tu tasuntuak sen panganang ko dah ni. Sajak sudah ari rayo, sajak pulang dari rantau, mode ko jo baru. Tak barubah-rubah doh. Tanyo ko lah sabanyak ko kawan nan tamaik SMA dulu, kan ndak bisa batanyo di ma lowongan. Mak, ado, Mak, 30 ribu, Mak? Lai. Kaya piti? Bali paket. Tu telepon ni lah kawan tu tanyo kan, di ma ado karajo jo. Dek nagiah piti, tapi yo carilah karajo lai. Jan duduak-duduak manuang-manuang jo lai. Gilo lo kecek urang beko. Ndak, den nak main Mobile Legend, Mak, paket dak ado doh. Main Mobile Legend? Minta piti ka den main bali paket? Den dak ado piti doh. Jadi nan pikiakan sajak tadi tu, ayah, samanuang-manuang nampak den baliak-baliak den mancaliak ang. Ayah nan pikiakan piti den ndak ado bapiti ka pambali paket, ndak mamikiakan ndak bakarajo ang doh. Lah, ini pikia kaduo, eh. Tapi den nak main bana. Wah, ang yo panik jo den mancaliak ang ko. Pailah kalua tu, pilah cari kawan ang nan bisa mano, pilah muak den mancaliak ang ko mah. Pai cari, pai. Pai cari, ndak ado, pakai payuang, eh. Tanyo kan ka sian tu, mano nan bisa karajo. Pilah capek. Ndak ado barubah-rubah no nak ko mah. Eh, iyolah. Pai tanyo kan kurang bisa, misi karuang di sinan karajo dapek jan piti bali paket. Ndak ado aka anak wi banai. Sumbayang tali lai tu indak. Ikolah contoh-contoh urang pamaleh karajo. Ndak tantu di karajo surang ni. Ba, apo ang ini dah ni? Ah, karajo ni. Dak ado. Dak ado cari-cari karajo, eh. Lai do den cari, tapi dak ado dapek doh, baa lai. Kama cari karajo? Lai den lamar-lamar karajo di kanti-kanti. Dak ado urang dalam tu maisa. Ndak gitu doh. Manga jauah-jauah nah karajo ka rantau. Di kampuang ko bisa nga. Banyak peluang ah. Kok ka baladang lah, gai. Jingoklah siapo tu, anak siapo tu, dia nak niwit di ateh tu mah. Nyo kan baladang stroberi tu. Jingoklah nyo lah sukses, eh. Lah bisa lah tabali oto deh. Ang kan lai banyak lo mamak-mamak ang punyo tanah ah. Yo, mak e kayo. Indak, mamak ang banyak tanah tu. Pado ang manuang-nuang se rumah, cak ang mintak tanah ka mamak ang tu, ang tanam lo stroberi. Bisa lo berkembang, banyak lo dapek pitih dek ang. Tabali oto dek ang. Ang a karajo ang tu? Ah, karajo ang. Aden lai, den ado lo ladang stroberi den. Lah ado agak sahektar ni. Weh. Weh. Jan den beko-beko den Baa omset, eh? Di kampuang den pi den bapitih. Ah, Nyiak. Ai, ini Upi Coto. Eh, tunggu sabanta. Ah, kaba ni? Dari ma, Nyiak? Sabanta, ko dari kantua bana ka nagari, ya. Ah, baa lah, Nyiak, ah. Baa tu? Ado nan ka tanyo ka Nyiak, ah. Ah, tu, ni, Pi Coto. Anak ko, ah, si Dani, sajak pulang dari, anu, dari Jawa tu, sampai kini ndak ado karajo nan lalu jo doh, Nyiak. Rencana awak no ka disuruah baparak, ndak tantu sen, ndak urang mati aka sen kini, ndak ado lah ko program dari kantua nagari ko, Nyiak. Ka bisa mambuek no basamangaik lah tu, eh. Iyo, lah lamo nyo pulang, ndak? Lah sabulan ndak salah di rumah tu, yo? Iyo, lah sajak ari rayo no di rumah. Cuman no kini ko ndak tantu sen ojo no, Nyiak. Mintu. Baa caro no tu, Nyiak? Oh, mingko ni, eh. Kok nuruik awak kini, eh. Baa nyo kalau anak-anak awak ko awak jadikan jadi pangusaha stroberi, eh. Jan di kantua juo disuruah anak ko lah, eh. Jadi sangko tu sanang ndak sanang gitu ni, eh. Indak kecek ko anu, kok bisa anu jadi tukang sapu gai di kantua nagari tu ndak baa doh, Nyek. Pado nan mamain-main sani kan kamari ya. Ndak ado barubah doh sajak pulang dari rantau. Iyo, sabananyo ni, jan disangko kantua tu sanang, tukang sapu cek ni. Masuak pagi, pulang patang. Ayo. Sabulan tu cuma dapek 300 nah tu ah. Masmin patang tu se nah karajo 40 nah tu. Sampai malam karajonyo situ di kantua tu. Di awak kan mereko deh, Nyek. Kok leh amuah se nah mandi pagi, leh amuah se nah turun dari rumah lah jadi deh awak tu. Pokoknyo bausaho lah nah tu. Iyo, jadi. Baa caro solusi nah, cek Nyak. Kalau ndak nah rancak ni ya, dek karano di nagari ado program ti ni ya, pengembangan BLT untuak pengembang petani ko ha. Wak masuak ka si Reni ka situ. Aratinyo program ko dari pertanian berkolaborasi jo pemerintah nagari. Masiang-masiang calon ko ha, dibina tu eh. Kalau di awak di siko ado stroberi, jadi modal usahonyo di situ, pupuaknyo pun ado di situ, bibit ado di situ. Iwak mintak bana si Dani ko yo basungguah-sungguah untuak stroberi ko di dunia. Iyo, kalau anu ko ndak iyo, kok lahan bagai lai tu, Nyak. Cuman ndak basumangaik se tu, Nyak. Ndak, tolonglah kalau nampak di Nyak nu di jalan, tolonglah tunjuak icik, Nyak. Insyaallah. Tapi baa kiro-kiro lahan tu, jo Nyak mamaknyo baa beko gitu eh. Ah, lai lah, bialah kecek ang ka mamaknyo beko baa anu no. Iyo. Tapi yo tolong bana lah di Nyak, kok nampak di Nyak, anu acok main-main tu di apo. Jadi, insyaallah, kini awak punyo anak kamanakan ko lai samo rasonyo eh. Baa nyo kalau kito arah ka pertanian. Patang dikecekan anak Tek Eli yang Dupang tu ha. Inyo manjua patang lah ka Hoki Store Bukittinggi, ka Ramayana, Pakanbaru. Artinyo anak-anak di kampuang awak ko ni ha, anyo bisa manjalankan potensi yang ado ko ha. Jan diarah jo ka pemerintah ndak gitu. Kok marantau awak liek samo-samo kini tu ha. Itulah. Kok marantau ko kadang-kadang kok lai sukses. Kok lain, kok dapek nan malang di awak ai. Kok tamaik SMA minto pulo, skillnyo ndak sampai pulo, di rantau labiah payah lo lai. Samantaro di kampuang ko liek kini potensi awak banyak. Dari lahannyo ado. Itu je no, Nyak. Ilang aka awak mancaliak no, ndak tumbuah bana no salamo rumah tu, ah. Jadi ni, iko rencana ka tampek Tek Eli iko, ado ka disampaian paralu tu eh. Ayo, Nyak. Tagaduah se Nyak dek sagan. Ndak baa doh, tapi yang penting. Makasih yo, Nyak. Yo, sama-samo. Untung berhasil, Nyak. Insyaallah. Masuak dulu, di. Yo, Nyak, makasih. Yo, sama-samo. Eh, Dani. Eh, Darul. Lah kama se kau, ndak ado nampak-nampak dah. Marantau patang ko. Ah, kegiatan kini ko. Aduh, baru nagari. Cak pai jo den patang. Marantau. Ka baa patang pai marantau lo? Ka Jawa. Tu, ndak ado nan bajadi kakok situ lah. Tu kok pai pek den Tanah Abang. Kadai tigo tagak situ. Alhamdulillah, karyawan 12 urang lah. Tu baa kok pulang kini? Iyo, omset lah agak manurun kini. Urang lah banyak balanjo online lah. Tu tanang tak di kampuang saketek tu. Kok baniaik juo ang pai marantau lai, cak pai jo den bisuak lai. Paliang den saminggu siko lai. Eh, cubolah den jigok pangana den cek tu. Lah jaleh omset ang manurun gitu ah. Ambo den marantau liak. Eh, samo jo idak eh, baliak dari situ tu. Rasaki tu Tuhan nan maatur nah. Namonyo urang manggaleh tu ado turun naiak. Iyo lah. Bisuak kalau ado niaik, pai se den. Bisuak ka bana. Den pai ciek lu ah. Ah, deh. Tah ado ka balanjo lu dak ka den baian. Ndak usah. Yolah, den pai lu. Yo. Eh, Dani, dari ma Dani? Eh, iyo, Nyek. Ko dak ado, Nyek, dak ado padok lah. Oh, tunggu sabanta, Di. Ado ka disampaian saketek ah. Ha, deh, Nyek. Takana di Nyek ai. Dani ko, a kegiatan kini di kampuang nampak? Ndak ado doh, Nyiak. Ndak ado padok nampak doh. Lah dicubo malamar karajo. Ndak ado nan bisa cak lah doh, Nyiak. Iyo, kok ado wakatu Dani, eh. Kok beko, kok bisuak. Bisa Dani datang ka rumah. Rencana awak ado ka manyampai saketek, eh, program dari nagari ko, ah. Dek ado patang tu, Nyiak Jorong ko siap ado pertemuan di Dinas Pertanian. Di situ disampaikan, masiang-masiang nagari ko harus bisa maiduikan, eh, pemudanyo ko di bidang pertanian. Kebetulan di nagari awak ko sadang banyak kini stroberi, eh. Dani kan maliek tantang si Aziz anak Tek Eli tu, ha. Inyo karajo kini manjua stroberi tu, ah. Salah satunyo yang kito liek patang tu, ka Elna Bakery, habis tu ka Ramayana, dan juo patang tu ka Niagara. Jadi, wak mintak ka Dani, eh, bisa datang ka rumah biko manjalehan ka Dani, kiro-kiro lai bisa Dani tibo tu? Kok untuak itu, wak carian wakatu lu dak, Nyek, untuak pai ka rumah Nyek tu. Jadi, insyaallah, sambia mangopi wak beko di situ, eh. Baa titiak jalehnyo beko wak sampaikan ka Dani. Jadi, bisuak, Pak Jorong tunggu sen di rumah deh. Ah, deh, Nyek. Baanyo lah. Ah, Nyek. Jadi, harus semangat Dani ko, ah. Deh, Nyek. Insyaallah. Jadi, Pak Jorong tunggu di rumah bisuak dulu. Ah, lah, Nyek. Jadi. Assalamualaikum, Nyek. Eh, waalaikumsalam, Dani, ma. Lamo tibo, Dani? Baru tu, Nyek. Oh, iyo, duduak siko, Dani. Di dalam apo di lua? Di lua, Nyek, bia nak barangin-rangin. Oh, jadi, jadi. Oh, ka mano Dani, eh? Sangajo Dani tu wak mintak patang kamari, eh. Tentang rencana awak untuk mengembangkan petani stroberi ko, ha. Karano di Balingka ko lah masuak dari 50 agrowisata di Sumatera Barat. Dan kini, baa supayo anak nagari ko, ha, bisa ikuik andil pulo, weh. Artinyo, jan sataruih marantau sen, gitu. Kalau kito samo-samo liek, eh, di rantau tu ndak salamonyo kito tu sukses doh. Kalau kito nio marantau, jadi kito harus punyo kemampuan atau skill yang mumpuni. Dan harus banyak jaringan. Tapi, kalaupun kito di rumah kini, Dani, awak bisa sukses juo. Bak kato kito, carito patang, eh, si Aziz anak Tek Eli tu, ha. Iyo, Nyek. Alhamdulillah, nyo kini nyo kembangkan stroberi di kampuang ko, di Upang ko, ha. Dengan produksinyo 1000 karuang tu, Dani, ha. Nyo maisi patang ka Ramayana, ka Elna bagai, dan sampai juo nyo jua ka Umaru. Jadi, dek karano itu, wak mintak Dani sasudah iko untuak mamastikan lahan ko, iyo Dani tamui mamak Dani di kampuang. Baa kiro-kiro lai ka Dani tamui tu? Kok itu lah, Nyek, tu lah beko awak tanyo ko, Nyek. Lahan ma nan bisa dipakai, Nyek? Batua. Karano di kampuang ko, eh, lahan-lahan awak ko kan pasukuan sadonyo ko, ah. Yang maambiak kebijakan iyo niniak mamak tu, ah. Ah, kalau di nagari cuma bisa memfasilitasnyo dalam bentuk dana gitu, modal utamonyo. Cuma kalau masalah lahan, yang menentukan ko iyo niniak mamak. Ndak baa doh, Nyek. Kok cak tu wak baliak lah, Nyek, pulang lah, Nyek. Siap. Jadi, intinyo baa-baanyo beko, awak tunggulah dari Dani konfirmasinyo. Oke, Dani, ya? Yo, Nyek. Lah, Nyek. Jadi, semangat tadi, ya? Yo, Nyek. Makasih, Nyek. Yap, jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mak. Waalaikumsalam. Eh, Dani. Masuklah. Mak. Apo kabar ni? Lai sehat-sehat se? Alhamdulillah, lai, Mak. Tu dari ma tadi ko? Dari rumah, Mak. Dari rumah? Iyo. Ah, kiro-kiro kaba kini, eh? Nio mananyo lahan, Mak. Nio baladang lo, Mak. Nio baladang. Kan nio baladang. Karajo Dani di ma yang apo kini ko? Ah, yang lai ka mungkin Dani karajo kini salain di baladang ko. Ndak ado mungkin, Mak. Soal patang lah cubo lo malamar karajo ka nin kamari nak, Mak. Tapi ndak ado nan ditarimo, Mak, dek ndak ado urang dalam ko, Mak, ah. Buliah tu lo, ya. Iyo, Mak. Jadi, kalau bakarajo ko, awak di kantua ko harus ado urang dalam. Iyo. Baru bisa awak dapek karajo. Iyo. Tu padok kini ka ladang, Mak. Ka ladang. Iyo, Mak. Ah, jadi, baa, kok ka baladang ko lai ka sungguah-sungguah raso ko? Insya Allah lai, Mak. Ah, ka isi ladang Dani rencana kini ko? Kok nyampang dapek lahan, rencana ka buka ladang stroberi ko, Mak. Kecek mamak di Mak Bagindo, dia pun ndak baa doh. Kok ka nio bagarap jo tanah di balakang rumah Tek Bayan, ah, itu ado 1 hektar. Ah, rumah Ni Upiak, ah, ado 1 hektar. Ah, yang di balakang rumah Tek Bayan, ah, itu ado sekitar 500 meter. Ah, yang di balakang rumah Tek Suni, ah, jan diganggu tu. Itulah mamak umanaian. Ah, itu saya pasang. Ka lai aman nak, Mak? Aman, insya Allah aman tu. Ah, itu kan Dani tanyoan kamari, Mak. Ah, iyolah. Ah, sampaianlah ka Mak itu deh. Deh, Mak. Ah, sampaian salam Mamak. Nah, Mak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, Dani. Maklumlah, pagi-pagi siap jogging, eh. Sakalian maliek warga awak ko, onde. Baa kaba, Dani? Ai, alhamdulillah, sehat, Nyek. Lah bara lamo ko, Dani, eh, batanam stroberi ko? Sekitaran 3 bulan lah, Nyek. Ondeh, yo lah mantap, yo. Kok diliek lah segeh bantuaknyo ko, eh. Lah ijau, eh. Eh, iyo, Nyek. Tapi ado lo kendala, Nyek. Kan permintaan dari pelanggan lah banyak tu, Nyek. Ah, jadi? Dari Pekanbaru, Iyo, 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 batua, batua, batua. Dharmasraya. Ah, tu ado kendalanyo di bagian lahan gitu, Nyek, ah. Tu, baa supayonyo awak bisa memenuhi permintaan pelanggan, Nyek? Oh, mingko lah ni. Untuak lahan-lahan ko, eh, patani ko kan saketek-saketek ko, ah. Contohnyo Dani lai batanam saketek, wak liek di bawah tu ado saketek-saketek. Solusinyo dari pemerintah nagari ko, yang partamo kito adokan BUMNag. Artinyo Badan Usaho Milik Nagari. BUMNag ko karajonyo manyatukan sadonyo produksi-produksi patani saketek-saketek ko. Kalau dikumpuan sabanyak-banyak ko patani saketek-saketek dalam sabantuak BUMNag, wak ciekannyo gadang tu bisa mamenuhi permintaan. Jadi bisuak ko wak ka nagari, eh, wak undanglah masiang-masiang patani ko, ah, wak adokan MOU namonyo, karajo samo awak. Jadi awak bisa dalam MOU tu manantukan kualitas awak bara, jumlah awak bara, sahinggo produksi bisa konstan. Kalau awak lah manjadikan MOU ko samo urang lua, jadi harus konstan dari segi kualitasnyo, jumlahnyo. Jadi awak harus basamo di siko ko, ah. Tapi alhamdulillah lah, Dani ko namonyo nan pemuda kini ko awak liek, eh. Lah dari sekitar 3 bulan ko lah jalan, lah ado terobosannyo. Jadi bisuak, kok saminggu lai, Pak Jorong mintak lah Dani datang ka kantua nagari, jo rekan-rekannyo nanti, wak buekkanlah MOU kerjasamo jo BUMNag. Baa kiro-kiro lai namuah tu? Eh, kok itu amin lah, awak lah, Nyek. Kini Pak Jorong liek langsuang dulu kah, jogging ko, eh. Sambil liek warga. Tadi ado jo Tek Nelly bagai, tadi ka makan sarapan pagi ko. Nah, jadi samo. Ajo, semangat taruih yo. Yo, Dek.